es txhob mus yuav txiv yau na. Txuas ntxiv no mus peb saib npawg Tooj yom. Thib no kuv hle kuv lub nplog dub no tso. Nej ntsia zoo zoo na, nej thiaj pom hais tias npawg Tooj tuaj qhov twg tuaj na. Ua cas tseem muaj zog tiag na niag. Tsaug ntau, tsaug ntau a. Los ib tug ntoo ntoo no li thiab tiag yom. Peb mloog lawv hu nkauj kuj lom zem kawg nkaus thiab yom. Kuv ntoo lub nplog dub no mas vim yog kuv txaj txaj muag rau nej na, cov phooj cov ywg na. Coob tiag tiag, kuv ib ce mas tshee laim dais xwb lauj, yuav ua cas dab tsi rau nej saib lauj. Peb mloog lawv hu nkauj lom zem xauv npo, ob lub las phoos los yog ob lub suab paj nruag mas nrov npis npoog xwb yom. Ziag no na, peb yuav los mus mloog cov uas hais lus ntsiag to, tsis hnov suab paj nruag li. Kuv cov me nkauj muam, cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus na yom, ua siab ntev ntev na yom. Kuv yeej yuav hle kuv lub tsom thiab hle kuv lub kaus mom, tseem yuav hle ris hle tsho rau nej saib huv. Peb saib nkauj lom zem, kuv saib nej ntsiag kawg li. Thib no nej ho los saib kev lom zem es ua lub suab kom nrov thiab luag thiab na yom. Kuv thov ua tsaug rau kuv cov kev txwj laus neeg xws li hlob Coob Moos thiab cov kev txwj laus neeg xws li cov khab nab kas mab kas, thiab tag nrho rau cov thawj coj huv tib si uas nyob rau hauv lub nroog no, uas nej txawm tau muab lub sij hawm thiab pub lub caij nyoog zoo zoo no rau peb tau los ua si lom zem xauv npo rau saum no thiab yom. Es kuv thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Kuv cov nkauj muam cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na yom, nej yeej paub hais tias kuv yog leej twg lawm tab sis tam sim no kuv tsis yog npawg Tooj os. Npawg Tooj tseem mus coj khaub ncaws daj tom lub tsev tod lawm na. Nej puas paub lo lus hais tias coj khaub ncaws daj no? Ua ntej no no yog kuv lub npe hu ua Kooj xeem Hmoob Hawj na. Nej cov tsis tau paub no ces ho nco ntsoov thiab, Kooj xeem Hawj. Ho npawg Tooj mas tsis muaj xeem os. Ua ntej no tsis pub kom nkim lub sij hawm yom, rau qhov hais tias kuv qw qw ib hnub tham tham ib hmos tas li no ces kuv lub caj pas tsis zoo lawm thiab, kuv yuav los hais ob txoj paj huam rau peb mloog na. Ua tsaug ntau na, tsaug ntau hlob. Nej ua siab ntev, kuv hais ib txoj paj huam tas kuv mam hle kuv lub kaus mom thiab hle kuv lub nplog dub no na, vim rau qhov hais tias yog kuv tsis ntoo lub no ces kuv tsis zoo ntsia nej, kuv nyiam leej twg kuv tsis zoo saib ntev ntev na. Yog hais tias kuv looj lub no lawm no ces kuv nyiam tus twg ces kuv ntsia ntev ntev, kuv lam txuj ntsia no tod los kuv lub qhov muag lem no mus rau tus nrad lawm, kuv nyiam tus nrad kuv txuj ntsia no, kuv ntsia no nrad. Ces kuv hais ib txoj paj huam no rau peb mloog tag lawm no no ces nej mam li pom npawg Tooj na. Ua siab ntev thiab yom. Ntawm no mus kuv ho yuav pib, kuv yuav qhib los hais paj huam, nej txhob thuam qhov twg tsis zoo, los txhob nroo thiab tsis txhob luag. Yam tus ntsuag nyuam qhuav nthawv hlav, yeej tsis khav hais tias txawj txawj. Cov ua thawj mloog Hmoob tsoom yau, mloog tsis tau Hmoob lo lus txias. Thov tshaj qhia tus sau ho kawm, txhob yws tsawm luj loo hauv txaj. Kav tsij npaj los qhia peb Hmoob, yog xav thoob no thov txhob thuam. Txawm kuv ruam los nej twb ntse, Hmoob lub npe yog qhov tseem ceeb. Txhob khib xeeb rau kuv thiab nawb, tsis tau txawj nyuam qhuav los xyaum, yeej tsis npaum luag cov kws laus. Kawm tsis txaus thiaj hais li no, muaj qee lo tsis yog Hmoob lus. Cia kuv mus thawj dua kws tshiab, qhov tseem ntsiab teb chaws tsis tus, Hmoob thiaj mus kawm Thaib Nplog lus. Coob zuj zus tsis nco mus kawm Hmoob poj yawm tej lus hais tseg, tas lag ntseg ua tsim tsis nto. Zim twv no Hmoob tsoom tub ntxhais thiaj li hais lus Hmoob tsis tas, tham li cas hais xyaw lus Nplog, nco tsis txog poj yawm txwv koob. lo lus Hmoob thiaj poob zuj zus lawm xwb tiag lawm. Zaj paj huam no tsuas yog qhib hais lus tshooj li no rau peb lom zem xwb na yom. Txuas ntxiv no mus, kuv ntseeg hais tias nej kuj xav xav pom npawg Tooj, tab sis npawg Tooj ces tsis txawj dab tsi na, tsis paub ua dab tsi, tsuas yog npawg Tooj rau nej saib xwb na yom. Thov nej lub suab npua teg rau npawg Tooj thiab yom. Yog li ua tsaug na, kuv muab daim nyiaj no ntsaws hauv kuv ob ceg tso. Lawv mas lawv ntsaws hnab, npawg Tooj mas ntsaws ob ceg. Ua tsaug ntau txiv ntawv, ua tsaug ntau koj cia li koj tseem nqa tau tsib nyuag caug txhiab no rau npawg Tooj thiab, thov koj zoo nraug ntxiag thiab tau niam yau thiab os. Ua tsaug ntau ntau thiab na, ua tsaug ntau thiab na, ua tsaug ntau rau koj. Tam sim no npawg Tooj twb tsis tau los, nej twb los muab dej siab rau npawg Tooj lawm, ua tsaug ntau rau nej na. Thov foom koob hmoov kom nej txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nawb mog. Ua tsaug ntau ntau os, ua tsaug ntau ntau na. Txuas ntxiv no mus mas nej yuav pom npawg Tooj os, kom kuv ntsaws cov no rau hauv no tso, ntsaws rau hauv no, tus kwv ntsaws hauv no nws nqhis thiab na. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau. Kwv Yias Sav, yog koj thiab los? Ua tsaug ntau rau koj thiab na, zoo nraug luaj. Kuv daim koj tsij kom ncaj nruab nrab na. Daim li ko ntau. Tsij peb teg rau hauv ntag. Yog li ces ua tsaug ntau, tsij rau peb ceg. Zoo siab ntau. Tsij kiag rau hauv seb tas tseeb. Nej txhob rawm maj maj los mas yom. Ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau tus me niam tais. Koj tsis cia li koj ho tseem los pab pab dej siab rau npawg Tooj thiab neb ob tug me niam ntxawm niam tais na. Thov foom koob hmoov rau neb kom muaj txoj sia nyob ntev ntev na, kom tus txiv los hlub hlub thiab os na. Es txhob mus yuav txiv yau na. Txuas ntxiv no mus peb saib npawg Tooj yom. Thib no kuv hle kuv lub nplos dub no tso. Nej ntsia zoo zoo na, nej thiaj pom hais tias npawg Tooj tuaj qhov twg tuaj na. Ua cas tseem muaj luaj tiag na niag. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau os. Los ib tug ntoo ntoo los li thiab tiag yom. Ua tsaug ntau na, thov kom koj zoo nkauj na. Ua tsaug ntau tus me niam tais. Pom tiag lawm zoo siab tshaj. Ua tsaug ntau rau nej na. Thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo os. Ua tsaug ntau thiab. Cas koj lub no muab ob tais tiag tus zoo nraug ntxiag. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, nej tus me niam tais. Ua tsaug ntau rau koj thiab na mog. Thov kom koj noj qab nyob zoo na. Ntsaws rau hauv no tso. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau as. Cia txhob tu siab nawb mog. Ua neej nyob es nws pom koj ua yeeb yaj los rau peb teb chaws no es, qhov twg los pom qhov twg pom kuv npawg mas nim hlaub tes hlaub nplej ho, nthav tes nthav tes nthav tes. Seb nawb mog, muaj nthav muaj zog nawb. Ua tsaug ntau na, tus me txiv ntxawm. Koj twb laus lawm thiab koj tseem los pab dej siab rau npawg Tooj mas thov kom koj noj qab nyob zoo na. Lawv nqa lub hnab los kuv rau nyiaj no yog. Yog li rau qhov no. Rau qhov no. Nco qab pom li yam. Ua tsaug ntau na. Koj tseem tuav kuv tes thiab fais fab tshauv tshauv ntag li. Koj no los. Ua tsaug ntau na. Tsaug ntau. Txuas ntxiv no na yom, nej puas tau paub npawg Tooj lub npe thiab? Kuv mam li qhia kuv lub npe rau nej na, cov phooj ywg na. Qhuav qa kawg li na yom. Zoo siab ntau thiab na yom. Koj raug ntau na, ntau. Las, kuv xav tias koj los muab kuv khawm no. Tuaj nyob zoo nyob zoo. Khán giả chúng ta hạn chế lên sân khấu ạ. Chúng ta sẽ đứng ở dưới thôi, hạn chế lên sân khấu đi ạ. Chúng ta đứng ở dưới nhé, chưa đến giờ chụp ảnh đấy, các đồng chí không, các khán giả không nên chụp ảnh sớm quá. Để nej thov daws tag na. Kuv hais no rau nej cov muab dej siab na, nej txhob maj maj mus saum sam tiaj, nej txhob mus saum sam tiaj, thov daws thaij duab na, ib pliag rau nej mam thaij na. Nej nyob, nej sawv hauv no. Hnub no kuv pom koj ua tij tuaj txog ntawm peb lub xeev Diam Npias no na yom. Kuv pom koj puag thaum kuv tseem me me aiv los lawm, hnub no kuv pom koj ua tij tuaj txog teb chaws no kuv zoo siab tshaj plaws na yom. Koj yog tus npawg Tooj uas kuv ib txwm caum saib puag thaum me me los txog rau hnub no kuv laus li no na. Koj zoo siab kawg kuv kuj zoo qis kawg thiab. Zoo siab ntau. Nej txhob mus saum dov tiaj na, yog tsis tau txog caij sij hawm nej mus txhais duab na. Nej muab dab caij siab ces nej mus nyob hauv no xwb, ib pliag nej mam thaij duab kiag. Kuv tus npawg Tooj no mas peb ib txwm caum saib puag thaum twg los lawm os, tab sis mas hais li nej paub lawm, nws yeej yog tus no tiag tiag ntag, tsis yog ib tug cuav kiag na, tiag tiag lawm ntag na. Npawg Tooj noj qhov nyuj los mas yom. Ua tsaug ntau na, tsaug ntau rau koj. Zoo siab tuaj ntsib koj. Zoo siab thiab los mas yom, npawg Tooj mas zoo siab zoo qis hwv os. Tsaug ntau na. Tsaug ntau ntau. Nej txhob tawm maj ua siab tiag tiag na. Kuv qhia kuv lub npe rau nej tas yom. Kuv lub npe hu ua Npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib uas nej saib pom thawj thawj daig, tus kab caig zoo nraug to tsawv, yeej zoo txawv tsis thooj li nej. Tus phab ej uas kawg kawg caig, hais lus nplaig mas tom nplej nplij, luag hwj hib rau nej txhua leej. Npawg Tooj yeej tsis nrag dog dig, qaub ncaug nrag zig thov nej txhob thuam, khwv tsis ruam thov nej txhob ntxub, vim thaum ub ntuj tsim teb raug, tus zoo nraug yog kuv xwb na, tus siab dav los yog kuv xwb na, tus siab dawb ho yog nej lawm. Twg xav tawm los nrog kuv tham, kuv yeej kam ok txhua nrho, vim kuv no tsis ua siab dub, yog hom hlub tab sis tsis nco. Leej twg ho txaus siab tuav tes los ok thaij duab kuj tau, ho hais rau cov nyuam ab naib, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv. Yog nyiam kuv no thov npuaj tes, yog nyiam kuv no qw nrov nrov. Yog li thov txhob maj dim zis, ib me ntsis peb ua dab tsi, nej thiaj li pom tseeb nawb mog. Ho hais txog cov pog yawg laus, ib yam nkaus cov nyuam yaus thiab, thaum zoo siab mas kom luag nrov tshaj, tab ceev faj tsam hniav roos hle, pawv lawm ne ho nrhiav tsis tau, yuav tsum thau lub hnab ya los ntim, luag hawm him hniav thiaj tsis poob. Ho hais thoob rau cov hluas nkauj, nej tuaj xaj los txhob txaj muag, ho ib nyuag los peb tuav tes, hais ok peb tau sib pom, mas xav kom peb sib raug zoo, tsa ntiv xoo pub npawg Tooj thiab, thiaj zoo siab ua dhia paj paws, kom sawv daws lom zem xauv npo, kom hmo no txhob txawj tsaus ntuj. Thov ib tug cov hluas nkauj Hmoob tawm los hoob pheej rau peb mloog, kom poj ntxoog thiab cov niag os miv khiav lawm tid txhob los ntawm no. Nej cov ko puas muaj tus heev tawm los seev hais lus paj huam, cov me nyuam ab naib ntawm nej, leej twg ej ua tau kawg tsawg, muab ib daim movie rau kiag, yog ib pliag lawm ces tsis pub, npawg Tooj siab dub tab sis tsis phem. Nej cem cem los thov nej nco tias hnub no npawg Tooj tuaj txog, yeej tsis yog dag nej lawm tiag, yeej tsis yog dag nej lawm tiag. Thov npuaj tes thiab lawm. Kuv tus tij laug Npawg Tooj yom, Nqob nkawd niam txiv nrog kuv tus tij laug Npawg Tooj txhais ib thaj duab thiab zoo siab. Kuv tus tij laug Npawg Tooj Npawg Kam os. Pom xeeb nce tag saum no tsis kam los tsis zoo ces lam los mas thaij los thaij, thaij kuv thaij nej lub thaij nyob twg. Txhob hais tias tsis zoo siab, tsis zoo siab xwb ntag. Lawv ho yuav los hais thiab. Nej cov thaij duab no ib ntsis txog tiaj thaij nej mam thaij na. Ib, ib, ob, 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 peb. Đề nghị quý vị khán giả chúng ta không lên sân khấu. Và rất đằng sau rất nhiều khán giả chúng ta đã lên sân khấu. Các đồng chí an ninh hỗ trợ yêu cầu khán giả đã lên sân khấu. Kov mis no lawm. Kuv twb tsis pom niam. Ntawd ua tsaug ntau nej na. Tsaug ntau. Nhờ các đồng chí an ninh hỗ trợ cho chỗ khán giả ta đã lấn lên sân khấu, đứng lên sân khấu rồi. Yog tawm los nrog nej tham me nyuam li no xwb na. Ib pliag peb mam rov qab los sib ntsib dua. Vim rau qhov tias tab tom yuav coj khaub ncaws daj thiab as. Kuv lub plab npau qig qwg li. Yuav coj khaub ncaws daj thiab ces los ntsib nej no xwb na mog. Thov kom nej txhua leej txhua tus ces ntsib kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau na. Tsaug ntau os. Es ib pliag peb mam sib ntsib dua na, ua tsaug ntau ntau. Mam sib ntsib dua na. Los nej xav kom kuv nyob ntev zog na. Bye bye, ib pliag mam sib ntsib dua.